Саламатсыздар ма? Бұл етінің 175-ші үй. Нау түрі подъездің. Бізге изумруд қарайды. Бір кеп жинамайды. Не ремонтшы салмағанына, өзім көшіп кегеніне 5 жыл болды. Бір ремонтшы салғанын көрген жоқпын. Не тазаланғанын көрген жоқпын. Жатқан түрі ма? Адамдар тұрады үш жерде. Енді ол подъездің түрі мынау ғой. Енді 69-шы квартира, пәтер. Есік алдынан мусор төгеді. Сәлеметсіз бе? Міне, көршілердің бәрі уже акиматқа үш рет барып жаздық. Кеше участковый шақырып заявление жаздық. Міне, мынау кісі айтыңызшы. Акиматқа бардым. Акиматта қарайтады. Не ваши силах? Біздің қолымыздан ештеңе келмейді. Это ее собственность. Так что сотқа беріңдер дейді. Мен уже акиматқа 5 жыл болды. 5 жыл, 5 бәленбай заявление тастаған адаммын. Жоқ, никакой результат жоқ. Мынау не жиналмайды, не борщ жиналмайды, не дым істелмейді. Мынау 69-шы квартира тастаған мусоры. Айтсақ, мұқтап өзімізді қолын сілтеп итеріп отыр.